Чӑваш Енре паян чаплӑ лару-тӑрура Раҫҫейри литература ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче вара ӑна халалласа пысӑк уяв иртрӗ. Оперӑпа балет театрӗ паян чӑн-чӑн пултарулӑх лаҫҫи пулса тӑчӗ. Уява килекенсем валли республикӑри ҫыравҫӑсем кӗнекесен куравне те йӗркеленӗ. Кашни лаптӑкра ӗҫ вӗрет. Пӗрисем кӗнеке авторӗсемпе паллашаҫҫӗ, теприсем художниксен ӗҫӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Республикӑри ҫыравҫӑсем вара хӑйсене пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртаҫҫӗ. 2015-мӗш ҫул литература ҫулӗ тесе пӗлтерни. Пирӗн республикӑра литература ҫулӗ кӑна мар, Константин Иванов ҫулӗ тесе пӗлтерни вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм. Эпир писательсем савӑнатпӑр. Ку пире ӳлӗмрен тата активлӑрах, маттуртарах ӗҫлеме пулӑшать. Ку вӑл пирӗн республикӑра писательсене хисеплеме тытӑнассине пӗлтерет. Эпир хамӑра хисепленине кура ҫӗнӗрен ҫӗнӗ лайӑхран лайӑх кӗнекесем ҫырма тытӑнтӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗ хушшинче кӗнеке вуласси ҫӗнӗрен вӑй илсе ҫунатланмаллине палӑртрӗ. Чӑваш Енре 2015-мӗш ҫулта Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа йышӑннӑ. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ классикӑн Нарспи поэми ҫынна юратма, тӑван ҫӗре хисеплеме, пирӗн несӗлсен йӑли-йӗркине упрама, чӑвашсен тӗлӗнмелле пуян культури пирки ҫырса кӑтартнӑ. Пирӗн вара ҫак пархатарлӑ ӗҫе пуян тупрана упраса хӑвармалла терӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ ӗҫре хастар пулнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ.